Ramchung ramleng nulepa hi kom dawt vialte hna dam in an um cio hna maw? Tutan ah hin podcast tlawmpal te van chim ka duh i cucu zeidah a si kan ti si ahcun China nih Kawlram ah ralkap thlah a duh, ralkap thlah a timh timi tlangtar in si lai. Kan tlangtar kan luh hlan ah kan YouTube channel te subscribe a tuah rih lomi kan um si ahcun ka bia rak ngaimi le hi ka video rak zohmi hna chungin subscribe rak kan tuahpiak cio dingah zaangfah kan nawl ko hna. Kan tlangtar ah kan lut colh lai. Kawlram dothlennak kan tuah kum thum luan cang kum li tling dengmang cang i atu tiang ah hin mipi ralkap nih an lakmi khua, an lakmi sakhan, an lakmi hmunhma, an control khawhmi, an uk khawhmi hmunhma tampi a um cang ti cu ahopaoh nih kan theihmi si. Asinain khuapi le hmunpi tam deuh cu sac kut ah a um i uknak uknak le zeidang cozah rianṭuannak vialte cu sac kut ah a um rih. Cucaah cun mipi ralkap nih hlawhtlinnak teinak tampi kan hmuh kan ti ko buah acozah cu Kawlram pumpi a tlaitu le uktu le a hruaitu cu sac ralkap cozah kha an si ko ti kha cu a fiangmi si. Le atu tiang teinak kan hmuh khawh lomi hi khatlei ahcun a poi ngaingai. A ruang tampi um lai i atu kum thum le ti chungah hlawhtlinnak tampi kan hmuh ko buin kan i timhmi hmun, kan i timhmi dirhmun zeiruang dah kan phak lo. Pakhatnak ahcun kan i lungrual lo ruang ah khan si ko ti cu a fiang. NUG tang i ummi PDF siseh, NUG tang i um lomi PDF hna zong siseh, kanmah Chin ramkulh le Chin, Chin miphun hriamtlai phu hna zong siseh law, kan i lungrual lo ning hi a fak ngaingai. PDF pawl zong tampi an buai. Le kan i lungrual lonak nih hin kan thazaang tampi a derter i kan ṭhak kan ṭhawnnak ding le kan cahnak ding a simi vialte tam tuk a kham. Le cu ruangah cun kum thum le kum li chung dengmang ah hin teinak tampi kan hmuh ko bu ah uknak a tlaitu le cozah a hruaitu cu sac thotho kha an si. Tuan tein kan lung i rual sehlaw atu tluk in mipi nih ralkap cozah, ralkap awk sac an huat le an doh hi um bal lo. Hriamtlai phu hi kan lung i rual dih sehlaw mipi he van ṭanṭi ah khan cun cozah pakhat cu fawi tein thlak khawh le tei khawh a si ko nain hriamtlai phu pakhat le pakhat Kawl lei zongah, Laitlang zongah, hmundang kadang zongah, Chin ramkulh zongah pakhat le pakhat kan lung ai rual lo ruangah le kan hmuhning, kan ruahning ai khah lo ruangah atu tiang kan i tlaihmi si ko ti kha tampi nih cun kan ruah cio ko lai tiah ka zumh. Le tuante khan kum khat kum hnih chungah khan teinak rak hmu u sih law China nih hin minung hlan he atu tluk in a dirkamh lai lo ti khi keimah ka hmuh ning si. Asinain kum khat a rau, kum hnih a rau, kum thum a rau, tukum li dengmang a rau. Hi chungah mipi nih le kan tei khawh lo tikah mipi nih ka mipi ralkap nih le kan tei khawh lo tikah hin China nih ar zoh a zoh tikah a mipi ralkap nih le an tei khawh ti lo caah an tei khawh fawn ṭung lo caah hin sac lawlaw hi minung hlan lawlaw hi dirkamh a ṭha ko lai ti a ruah cang rua tiah ka ruah ko. Mah hlan zongah minung hlan cu a dirkamh ko. China nih hin a ṭenh ko. Amah belte cu atu lio i a cawlcangh ning le a rianṭuan ning zoh tikah Min Aung Hlaing tu hi zahza ṭanpi lawlaw ko ning, amah tu hi teinak hmuhter lawlaw ko ning tiah a ruatmi khi a lo cang. A luanciami kum khat kum hnih lio ah khan mipi ralkap nih hin teinak hi rak hmu zau u sih law China hi a holh tuk lem la lo. Le China pakhat communist pakhat mah hlan i ralkap cozah he fek tein pehtlaihnak rak ngei cangmi cozah pakhat nih khan. Cu ralkap cozah a van dotu mipi ralkap kha tha van piak van dirkamh ding kha an ruat lem lai lo. A duh zong an duh lem lai lo. Pakhatnak. Pahnihnak ah communist ralkap nih communist cozah nih democracy hmuh khawhnak ding caah a cawlcangmi pawl kha bawmh ding kha cu ruah ding um lem lo. Asinain asinain tuan ah khan teinak rak hmu usih law China nih hin China nih atu tluk in minung hlan kha a dirkamh lai lo, a zuan hnawh lai lo ti kha keimah pumpak hmuhning le ruahning si. Zeitindah na ruah ve? Cun atu van zoh usih law China nih hin biatak tein ka dirkamh lo si ahcun sau tuk an i sual lai ti kha a theih caah atu tluk in saupi kha an ram Kawlram he a buai si ahcun Kawlram chung i investment ka tuahmi vialte le ka sehzung vialte ka rianṭuannak vialte a rawk dih lai ti kha China nih khan a ruah tikah mipi ralkap nih le zokzok an tei khawh fawn lo tikah Min Aung Hlaing tu hi za za dirkamh ning law bawm ning law tuan te ah teinak hmu zau seh ti khi a ruah cangmi si ko rua tiah ka ruahmi si keimah nih. Atu lio i thil sining le thawngpang tete kan zoh tikah. Cucaah cun kan theih lengmang bantukin Sianram Sianram mi hriamtlai phu tampi China lei in a lutmi thilri ai bochanmi le khika lei in China nih a rak bawmhmi pawl hna tu ahcun ngol u, ngol u, dai u, kahdohnak tuah hlah u, he a ti cang hna. MNDAA hruaitu an tlaih timi zong kha cheukhat an tlaih an ti, cheukhat nih a dik lo tiah a timi zong um ve nain media ngan pipi tampi nih an tlaih an ti caah an tlaih ko lai tiah ruah um i mah an tlaihmi zong kha Lashu khuapi minung hlan kut ah SAC kut ah nan pek ṭhan lai ti hna an duh lo ruangah an tlaih ti kha si ko a fawinak kan chim si ahcun. Le cu ruangah cun atu hi thil pakhat um ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hmasa ka chim cang kan tlangtar kha China ralkap Kawlram ah luh an duh luh an i tim timi kha kan van lut cang lai i zei ruang dah hi bia hi ka chim khawh ka chim ngam ti si ahcun a ruang a um. Cu a ruang cu zeidah a si kan ti si ahcun nai Min Aung Hlaing i Min Aung Hlaing China a kal lio ah China cozah he i ruahmi hnatlakmi tampi an ngei lai i cu chungah a biapi ngaingaimi pakhat cu Kawlram ah security company kan tuah lai ti kha si. Company company tuah ding tampi um, rianṭuan ding tampi um, ṭhanchonak tangka hmuhnak ding company tampi um i cu vialte cu lenta in China le China cozah le SAC hnatlaknak an tuahmi cu Kawlram ah security company kan tuah lai. Mah hihi thiamsang tampi nih cun an lunghrinhmi cu si. Security company cu kan tuah lai ti si nain mah khakha a min lawng si lai. A min lawng a si lai. Cu security company i rianṭuantu ding vialte, ṭuanvo ngeitu ding vialte kha China ralkap an si lai. Chinese ralkap an si lai ti. Le atu ah hin Min Aung Hlaing cu sac cu China nih a si khawh chungin a bawmhmi a ṭanpi i hriamnam zong in siseh, technology lei zong in siseh, drone lei hei ti bantuk a phunphun a bawmh ko bu ah sungh lei a panh deuhdeuh, sungh lei a panh deuh tikah hin China ralkap nih hin a hmun bak ah umpi i dirkamh i a si khawh chungin anmah nih maw ral an doh ve lai maw asiloah a lang in maw raldoh ningcang maw an tlangtlak hna lai maw? Zeitindah drone lei in maw asiloah zeitalei fimthiamnak lei in maw a hmun bak ah an dirkamh hna lai, an bawmh hna lai ti kha a ruah ding a um. Le zei ruangah dah direct in direct in China nih a ralkap hi direct in Kawlram ah a luhter lo kan ti si ahcun Min Aung Hlaing te nih an tlaih an tlaih zungzalmi 2008 phunghrampi article article 42 nak B nak ah Article 42 nak B nak ah ummi cu Kawlram chungah ramleng ralkap, ramdang ralkap, ramdang ralkap kha zei bantuk ralkap hmanh Kawlram chungah hmunhma umter lo ding, hmunhma pek lo ding ti kha 2008 phunghrampi ah fiang tein ummi si. Le cucaah cun Direct in ralkap umter awk kha an ṭha lo i phundang in direct in security company kan tuah lai kan dirh lai i cu ahcun rianṭuantu le rian ngeitu tampi kha Chinese ralkap an si lai ti kha an i timhmi a si tiah thiamsang hna nih cun an zumh, an ṭial i an chimmi si. Le cucaah cun China nih Kawlram cu keimah ta tiah a ruahmi si. US cozah nih US rampi nih Israel cu a fapa hniang bantukin a ruah i a hmuh i a dirkamhmi a bawmh bantukin Kawlram kan ti cu kan palh men lai. Kawlram i ralkap uknak ralkap pawl cu China nih keimah ta keimah minung tiah a ruahmi hna, a hmuhmi hna an si i cucaah cun anmah an sungh ding nakin a zei lam a zei a lam ummi kip paoh in sac kha dirkamh i teinak hmuhter kha an duhmi si. Vawleicung ramdang nih an ka mawhchiat lo, mawhchiat lo, an ka nihsawh lo, nihsawh lo, a phung si maw, a lam si maw ti kha anih nih khan a ruahmi si lo. Communist cozah, communist ram an si i communist ram nih cun democracy Kawlram cu democracy a si ding cu zeitik hmanh ah a duh bal lai lo. Anih nih a duh dingmi cu a duh bik dingmi cu Kawlram ah amah nih a zeiti paoh in a tuah khawhmi, a fial khawhmi hna nih khan uknak tlai peng hna seh, hruai peng hna seh ti kha China nih cun a duh bikmi si ko. Tingsing chan lio ah, Tamara Tingsing chan lio ah khan democracy ram a si i democracy bantuk in a van um tikah China nih an duh ning in Kawlram ah rian an ṭuan kho ti lo. Misung, misung simanking zong kha mipi nih ngol u an ti caah Tamara Tingsing nih khan kan ngol lai tiah rak atu tiang an pehzulh kho lo. Suu Kyi hong kai democracy chan si i democracy uknak hong si i Barack Obama hna hong tlawng nitlaklei ram tampi an van tawn van pehtlaihnak an van tuah. Tuluk kha a thinphang cu. Zei ruangah dah a ram innpa simi amah nih amah ta bantuk ai ruahmi ram nih khan amah nakin democracy ram le nitlaklei ram hna a hoih deuhmi kha Tuluk nih khan cun a celh lo. A duh hrimhrim lo. Mah ca cun Kawlram hi Kawlram mipi hi zei bantuk an temtuar, an ram hi zei bantuk in dah a um a rawh ti kha China nih cun a ruahmi le a tuaktanmi si lo i amah nih a duh paoh in a fial khawhmi hna le a tuah khawhmi hna minung nih khan uknak tlai peng hna seh ti kha a duh bikmi cu si ko. Cu a si khawh cu a duhmi a tlin khawhnak ding ah cun a lang in bawmh lawng kha si ti loin Tu cu a hmun hrimhrim in a ralkap kha thlah a timh hna. Cucu direct kan thlah khawh a si lo caah atu bantukin security company kan dirh lai an timi kha si. Ti kha thiamsang hna nih cun an zumh. Cucaah cun atu bantukin an kal si ko si ah khan cun mipi ralkap nih hin teinak hmuhnak ding hi a fawi a fawi ti lo chinchin lai. Atu hmanh ah kan lung ai rual lo ruangah le pakhat le pakhat kanmah le kanmah hna kan i seh, kan i sik, kan i hua, kan buai ruangah hin atu tiang kan rohmi kha a si i China ralkap le bang Kawlram an lu Kawlram hmunhma an khuar si ah khan cun atu nakin kan herh deuh rih lai ti kha a fiangmi si. Le cucaah cun a ṭha bikmi cu Lungrual tein um i sac hi rianrang tein tei kha si. Cucu si kho sehlaw a ṭha bikmi a si nain le atu bantukin China nih a hmunhma Kawlram hmunhma tiang ralkap a thlah si ah khan cu atu nakin kan i harh si chin lai, kan buai chin lai ti kha a fiangmi si. Le cucaah atu hi Min Aung Hlaing le sac le China hnatlak an ngeihmi security company kan dirh lai timi cu a company taktak kha si loin a company kha cu a min men lawng kha a si i an pahnih in an ruahmi le an duhmi taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun China ralkap pawl Kawlram ah luh i Kawlram ah hmunhma khuar i Min Aung Hlaing nih teinak a hmuh khawh nakhnga ding caah a si khawh chung bawmh le ṭanpi le dirkamh kha a si ko timi kha Kawlram i Taya Hluttaw sihni U Ci Mint nih interview an tuahnak i a chimmi kha kan van hrawmhmi hna si. Cun US lei ah tlawmpal te US lei kong van chim chih kan tim lo nain pakhat te van tenh ta ka duhmi cu nizan ah US nih Ukraine a rak bawmhmi hriamnam hriamnam tampi lakah a ṭha bakmi long range missile long range missile kha President Biden nih Ukraine sinah khan hmannak nawl, hman khawhnak nawl awnh cang hna, a pek cang hna. A sullam cu kha long range missile in Ukraine nih Russia ram khoika hmun paoh kha a kah khawh cang, khoika khuapi paoh kha a kah khawh cang. Mah khakha Russia hruaitu Putin nih a rak chim cangmi cu mah hriamnam hi US nih US nih Ukraine sinah hmannak nawl a pek a onh si ahcun US le NATO ram pawl cu Russia le Ukraine ral ah hin an i tel cang ti kha tiah ka cohlan lai, ka ruah lai tiah a rak chim cangmi. Le Ukraine nih hin zeitindah a hman lai? Kha long range missile hi Ukraine nih hmannak nawl kan pe ko tiah US hi a rak nawl lengmang nain US nih hin a rak onh lo. Ṭih in nung a ngaimi si caah khan mu a rak onh lo i atu kha nizan ah President Biden a onh cang caah zeitindah Ukraine nih a hman lai? A hmang taktak lai maw? A hman taktak ko si ahcun Putin nih hin nuclear nuclear hriamnam hman hi a ṭih lai lo, a zenh lai lo. Le Ukraine le Russia kahdoh ral hi atu nakin a zual kho dirhmun mi a zual kho chinchinmi dirhmun a si ti kha Biden nih long range missile hmannak nawl a pekmi hna nih khan a van langhter ngaimi si. Le President i an thimmi Trump nih hin cun a duh bak lomi si ma kha kha. A duh lo nain atu hi amah president a van ṭuannak ding thlakhat thla nih hrawng ai duh ah President Biden nih hin mah khakha Ukraine sinah hmannak nawl onh caah hin cheukhat nih cun President Biden nih a chuah lai te ah Trump caah hin thilrit thilrit nganpi pakhat a chiah ta tiah an chim an chim phahnak si. Le zei si hmanh ah thawngpang kan ngai hna lai i Ukraine le Russia ral zong cu update khawh kan van zuam ṭhan te lai. Ok, tutan cu mah a vial kha van si seh law zeitindah na ruah ve? Tuluk nih hin China nih hin a lang lawng si ti loin Kawlram chung hrimhrim ah a ralkap pawl thlah hmunhma lak i sac teinak hmuhter kha an duhmi si ko ti khi keimah nih ka hmuh ning ka ruah ning cun Taya Hluttaw sihni simi U Ci Mint nih a chimmi kha a chimmi ah ka ruahnak ai hrawmmi nak ka ruahnak ai hrawm ve nak kha kan van hrawmh chinmi hna si. Cucaah hin kan ram hi kanmah Chin miphun zong siseh Kawlram i ummi vialte hriamtlai phu vialte i lungrual kan hau i khuapi hi kanmah le kan peng le kan tlang cio te nih lak si loin Kawlram pumpi dihlak hanchet ngingi Kawl nih hanchet ngingi i ruang tein i ruang tein mioting ṭeih khuapi lak kahdohnak zong hi kan tuah si ahcun Tuluk nih thuk pin China nih thukpi in Kawlram ah hmunhma a ralkap he ran hmunhma a khuar hlan ah teinak kan hmuh khawh ko lai. Khakha a biapi ngaingai mi si ti kha keimah pumpak ka hmuh ning le ka ruah ning kan van hrawmh mi hna si. Okay, mah vial siseh law na hmuh ning na ruah ning kha comment ah zalong tein van tial ve ding in kan van sawm ko. Video dang ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.